Horas, Shalom, salam sehat di hita damang dainang, di dia pehita maringanan. Tatangyo mamusehatan di bata di bagasan jamita pertanyata dia pala partikyanon. Alayat dorang so tatangihon, jumulo ma tapasadar hatta martanyat kita. Rodohan marsoba maduk muliati tu dupa mole Tuhan. Di salut denggan di basam na totong dileham mutu bagasan panlunan. Di bagasan pertikyanon hupuji hai magwarmo. Marhiti-hiti nanang tanginon nami hata. Magkuling mahali Tuhan. Nungaradi hai itu mangin hata. Di bagasan Kristus Yesus martanyaka. Amin. Hata ni dibata nagabijamita di bagasan partangata sian epistel di minggu parmarum tanggal 28 Maret 2020 sada di enek maisan Evangelium di Lukas bidu 10 sia siat ayat 20 lalu masuk 1 ayat 20 lalu tapayut ihukma omahatani debata jadi dung didok songoni hehe maibana lahonak tu Jerusalem. Dungi madapoton huta page do Betania mardonok kodoloki na marguar dolok jetu disuruh ma sesianda dua halak ni nama lau mahamutu huta na di jelumunan dumbongot tamuna jupang hamuma tabak disi anak ni haludi na sodung dihuduli halak har-hari jelebok kamu mai tuson jela molo adong na manuk ko kamu buasa har-haramu nai do kamu ma songonon riko doi di Tuhani dungilahom ma akka na sinurui jala jupang nasida do songon na didok nai tu nasida alalahom makar hari anak ni haludei nasida didok akka na punasa ma tu nasida buasa har-haramu na anak ni haludei jadi didok nasida ma nariko doi di Tuhan gabe di bon nasida mai tu Yesus di piakom ma ulus nasida tu anak ni haludei jadi pahudul ma Yesus tu gijangna jala dinabor hati ibana di paibang nasida ma ulus nasida tu dalan alai madapoton tuatan na di dolok jetuni sama rohani sadok punguan nisyani mamuji debata mar suara nagogo siala sudi hagogo onnaung ni ida nasidai ya de nasida pinaso pasu maharaje naro marhite-hite goar ni Tuhani dame do di surgo asangapon digija ido pajahon. Shalom. Damang dainang na hinalonga di bagasan Kristus Yesus totu sada hasomalon diala jolma do molo naing bongot sada halak ima tu sada huta manang sada pemimpin tu sada huta somaldo ima dipatupak kapanomunomuyo isarana ditikina Roma ima presidenta Bapak Jokowi ima tu tapanuli tor di parade do akka persiapan lama nomunom ibana pesawatna mobilna baru akka perdalana di mana tu dia jala sudinang jolma namar lomo niroha tu Bapak Jokowi marlas niroha manomu-nomu iban suang songonido hata ni debata na satu hita dia pala partikyanon songo dia dungsai ima Jesus patu pahon akka pangajarion tu si Zakeus di bagas ni si Zakeus do ima tuaka torop harak
marhite-hite akka upama na pinasa ni Jesus. Diuduti Jesus mamusenang pagkubasyon pelayanan di mana mardalan neng nakok ima tuhuta Jerusalem. Tarsiar do barita nanang ima bongot nama tutu Jesus nasia Nasareti tuhuta Jerusalem. Jalaganuk jolma nama nangihon soal akka huaso akka tadabulon na pinatupa ni Jesus tarhatotong jala marlas ni roha lam tabba malas di roha dinasida tarlumo bima halak Jerusalem dung diboto nasida Jesus neng sahat manang neng ro ima tuhuta Jerusalem. Huria nenolonga di bagasan Kristus Jesus. Dung sahak ma Jesus rapak ko doa kasisiana di huta Betfage na mardonok kon Betania donok ima tudoluk jetun disuruh Jesus ma dua halak sesiana masuk tuh hutai neng mabuat ima anak ni halode asa adong ima hudulan ni Jesus dalan ni Jesus masuk ima tu huta Jerusalem. Alay sasitong na saluh na di suruh Jesus somoni saluh na di patupa Jesus songo dia ibana bongo ima tu Jerusalem ikon naik ima anak ni halode di padan narobi nunga di rakon nunga di pabotohon ima si Sakaria di bagasan ima Sakaria bidusia ayat sia takas dodisan di surirakon manang di pabotohon ima si Sakaria songo dia ima anak ni debata Jesus Kristus anak ni jolma nanang masuk tu sadaluat ima Jerusalem naik ima anak ni halode lapatan na songo dia saluhut nanang ulahono ni Jesus na dipatupa ni Jesus manggonopi pasauton salut nang binagabagahon dia kapanurirang ikosau do salut na disurirakot akka panurirang na julu hobat imatu Tuhan Yesus songo dia perdalanan di Tuhan Yesus jala haroro di Yesus tu Jerusalem ima pasauton salut akka hatanya ka panurirang damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus diulahon sisian ni Yesus do songotonan ni Yesus masuk do nasida tuhuta Betania mabuka marhar-hari mabuat anak ni halode ubar to nedok di Yesus jala pola do adong napu na haludei manukut buasa har-haram muna haludei ale dung didokon akka sisian ni Yesus na perlu doi di Tuhan dan adong ima paraloan na dipatupa alana takas do ima diboto na pun haludei isi na dimaksud dia kasisian ni Tuhan. Urian nenolonga di bagasan Kristus Yesus. Dibuang mahaludei tu Yesus. Nakok ma Yesus jala hudul ma Yesus gijang ni halodi. Alai
ditikna mardala Jesus rapat haludi nasa jolma nama nomu ibana nasa jolma na pajupang do ibana di pasah nasida akka pilihan na buat di pilihan nasida dibuka nasida kapakyan na di paherbang nasida ima di dalam asa adong dalam di Jesus bahkan akka mare-mare pe di patupan nasida asa unang mohopat Jesus saluh naon patuduhon songo dia ima akka julma na adong di Jerusalem di bagasan las niroha di bagasan ima pabahenan na dinggan di patupan nasida kapabahenan songon tagdalas niroha di nasida majakon haroroni Jesus huria nenolonga di bagasan Kristus Yesus wahita saluhna molohala Jerusalem di patupan nasida songon di patupan nasida panobaon jala di pasar nasida akaed di ulup-ulup Gedo nasida pinasu-pasu mana rajai naruma hiti-hiti gorne Tuhan. Dakkolang ima paken nasida dakkolang mare-mare ima na dipasak nasida. Alai suara di nasida, roha di nasida. Di bain nasida do manoba di bata, mamuji di bata. Pasang apa Yesus Kristus. Pinasu-pasu mana roma hiti gorne Tuhan. Dame do di surga sangapo di kica. Wah kita saluk na damang daina. Di minggu palmarum, minggu mare-mare, di minggu passion na perpudi, di bagasan partai ada pada partai no. Songo dia hita nanang ima manomu Yesus. Isi do Yesus nekotomo-tomota sen nasarohatta. Marhite-hite turpu jamita na satu hita dia pala partiknya no. Di pasat tu ita hiti di Yesus. Yesus sahala raja nalabok roha, raja na patuturu diri, raja na mabuan hadamio. Tari dadoi marhite-hite na hudul ibana di anak ni halud. Ini menunjukkan kesederhanaan kerendahan hati. Yesus duduk di anak ni haludi. Na di patuturu Yesus do diri. Di dok kun nakanian haludi pe. Dakya do pe mabusi buano. Dakya do pe ibarat na dipakai julma dihuduli. Yes do pe haludi. Jes do pe ima na perjulu sehali. Nanakok ima tu hali. Yesus nata puji jalan na dipuji-puji halak Jerusalem. Ima Yesus si parholong roha. Ima Yesus si buat dame na siya surgo. Dame na binuan ni Yesus marhite-hite harorona tu portibio. Dame na siya surgo do asang dia salu jolma. Na di portibio makilala. Dame na binuan ni Yesus. Dame na di binuan ni Yesus. Mabay la situtu rohani salut jon mana porsia na majak. Imana parjolo. Yesus nata tomu-tomu nata puji. Nata oloi jala nata haporsiai. Ima Yesus Tuhan si pangolu jala si paluahita. Si buat dame. Dame di rohata. Asa tok kita bu mardame do dongata jala mardame do damang na di banua gica. Napa duahon hurian ay nalonga di bagasan Yesus Kristus. Bagaimana sikap kita? Songo dia do hita ima manomo Yesus. Napa duahon songo ima sisian ni Yesus baru akan nama dohoti Yesus baru na puna haludi. Ima di lohon nasida sudi akap pangoloyon. Ada ketaatan, ada kemauan. Dan ima dipersoalkan napun haludi. Dung didokon ima narikot doi di Tuhani.
mereka memberikan persembahan mereka. Apa yang bisa mereka berikan? Anak buah di nasida. Sisiani di ulau nasida songon edokon di Yesus. Imana pun haludui dioloi songon imana di dokon akasi siani. Jil akan atau ropi di peherbang nasida selalu akka mare-mare do akka pakai di nasida. Opa tuduhon. Tarida do ima pakolongin nasida pangahon nasida di Yesus. Marhite-hite ima ulau di nasida. Nah kita pedamang dehi nang hurian na inolongan di bagasan Kristus Yesus. Iko songonido di bagasan parlota. Iko taparade rohatta. Taparade pikirata. Jelat tapataridaho ni. Marhite-hite na olohita. Pasatun akapelean tu adok ni debata. Molo ima jol mana pun haludi ulay do kon narekot do di Tuhan. Nagabi suku-suku tu bagasan rohatta. Rekod dohita di Tuhan. Manang dao. Anggo rekod dohita di Tuhan Yesus, jela rekod Tuhan di hita. Taleo nasa narekod ima tu Tuhan ni. Tasukun mana tu bagasa diri. Rekod dohima Tuhan di hita. Rekod. Jela rekod dohita di Tuhan rekod. Ala nanarikot do hita di Tuhani na dipatu pa Yesus Kristus haluau tu hita. Jala ala narikot do ima di Tuhani tu hita. Tapatu pa ima panubota. Tarikot tot akaulau narikot ima tu Tuhani. Ada ulau narikot di Tuhani. Pangolo yon tu di bata. Ulau na citong di bagasan aka parngoluan. Do aka lana asik. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Haroro ni Yesus tu Jerusalem. Sasitong na ujung ni ngolu di ibana nama di Portibio. Nunga marsak kapala Yahudi akasiboto surat halak Parisi. Bahkan sahala sisian ni Yesus pe. Namarguar si Judas Iskariot. Nunga marsaka na yung pataruho Jesus imatuhala Yehudi asa di Yesus. Ujung ni ngulu ni Jesus na madiporti. Diboto ima Jesus do sa luhu na akka kay mufangkata ni akka na diroka na marsugon roan diro. Alay ikut tulus do dalan do ima sakap ni debata marhiti-hiti Jesus Kristus. Dipatulus Yesus dosa lu. Dan gabe imam menyingkir Yesus. Dan gabe lahau manang tu dia. Alai dipatulus Yesus dosa. Alai nang peon ujung ni ngolunya Yesus di Portibio. Tetapi ini menjadi awal kehidupan yang baru bagi setiap orang yang percaya. Kenapa kami katakan demikian? Marhite-hite nang dipilih Yesus ano dirina dihapin or silang. Menjadi titik awal kehidupan bagi orang yang berdosa. Titik awalnya di mana? Titik awalnya bahwa dia tidak akan pernah hidup lagi di dalam dosa. Titik awal kehidupan bagi orang percaya. Titik awal keselamatan bagi orang percaya. Titik awal kehidupan yang kekal bagi orang yang menghidupi bahwa Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat. Ini titik akhir kehidupan Yesus di dunia. Tetapi ini menjadi titik awal kehidupan manusia untuk mendapatkan surga yang kelak. Huria nenolonga di bagasan Yesus Kristus. Bagaimana? Songon dia dohita selalu. Songon dia akka parngolota. Nama nomu Yesus di masa-masa pandemi COVID-19. Nah terjadi saat hari. Budu hita mamuji-muji Yesus di bagasan nasi roha madoko pinasu-pasu maraja. Raja ina Roma hiti-hiti gor di Tuhan. Dame do di surga sangapo diginjal. Dapok tado dame na siya Tuhan ni. Di situasi sesionari. Manang. Akka losok ni roha akka hagaliw na kaparton diyon no. Natadapok. Urasa baginang.
Sugari jama sonari ima na terjadi on songon di mana di patupa di Yesuson akan di patupa Yerusalem berpungu-pungu na sida rasa terpenjara do ima Yesus di sonari alana subui pungu-pungu dan bui marah masa ape ma bulan do masa na ro marah Yesus isi mana hadis mengumpulkan masa be Yesus kan hidup orang di jolma ale dang tu silau na dumenggan jalanai kon imaha porsionot tadi bagasan parnota. Bagaimana kita dalam menyambut Yesus di dalam kehidupan kita. Sungguh dia duhita mana. Tahai rimang-rimangi maju mana di bagasan parnota. Sungguh ima sada cerita. Adong ma ima dua halak. Ima anak ni namo orang bawa titik neng maruju ngolu ima amat to dibagi-bagi ima nama artana tu siap kangen do ima tu siap pudang tu dua hal anak ada dua anak idokon ima nama tonana tu ima anak sarupa tonana tu nasida asalam gadda artamuna nahulenot tu hamuna omaulah kamuna na perjulu sahali molo marutang jolma unang ima sungguli musena na paduahon molo law hamuna ima tu porlak manang tu hauma manang ima tu komuna unak kona matanyari diulahon ima ala konna dua maruju ngolu maton ala ima na tua-tua na buru dan maruju ngolu 10 tahun kemudian terjadi ima perbedaan yang paling signifikan di anak nenek bawah manukum ima omat na tuala konna dua puasa marasi ngate parmulo munas senah Roma ima siap puda perjuru madoko hulahu dosa luhu na tinonahon ni bapa na perjoli doko bapa na sona jalo okku utang ni jon mamolo marutang ibana aku jalo wajar tutu makin merpogus mau sonari na paduahon alay doko tona ni bapa dan boy hona matanyari jelak ko na matanyari berbecca lao hape hulang wang becca pe masa dia ninne mana alai ima siya kang idok ape hulang dohatan ni bapa makana makin mamora aw ninna idok ko bapa unang imajal utang ni jolma mula doy daku jalo ala na ku jalo makana kule marutang ninna makana lam gadda akka perboniaga molo ima lawa tu toko perjulu daw ima buka toko sa toko na asi toko ku nga buka jam 5 jala perpudi tutup toko ku tutup jam 7 pe di boto jol mama sudinang ima toko ku nakas jala gudang maka partua. Hurian nolongan di bagasan Kristus Yesus. Hita pe jujut juna di bagasan na porsia dia pala partikianon. Sarupa do ima tonani debata tu hita sarupa do haluaoni ima diliot tu hita. Ale jujut kita salah mengatusi. Di bagasan haluaon ni debata. Jujut kita ima songon siap pudano. Dalam merespon ima akatona ni dibat. Anana anggoso mo siya pudadot do cara tamang respon akatona ni dibata di bagasan panmo akaholong nirwa ni dibata. Bamarungutung mait akasusam matadapot. Ale anggoso mo siya kanganod do hita majalo mangauhon jala mangulang nata ni dibata gabilang terpasu-pasu mahita tujuan nyari. Gabi boy madorot ta hosana
Pinuji maho naro ima marhite gor ni Tuhan. Bapak Ibu jemaat Tuhan. Tarima-rimangi di bagasan parangolot. Songo dia kita di bagasan songo. Iko boy madohonota di bagasan parangolota. Ala nanungaro Yesus. Jala tatomo-tomo ma Yesusi marhite-hite pangalaho. Jala akaulah nadigan. Akan nariko obar tulomo ni rohani. Debata. Amin. Martanya kita. Muliate Tuhan didenggan di basam. Nang totong dilehomu tu bagasan panglon muliate nungaro beho tu ale Tuhan mengalir akahalwa do damai Tuhan dan markadas. Ajari kami maka nguluhon salutna. Di bagasan Kristus Yesus. Martanya kami tu dapat. Amin. Shalom. Tuhan Yesus memasuk-masuk.